Rvcv́ngcè yø̀mbv̀n tvrà 6 tut. Kristu rvcv́ngcè pè kvlv́ng dvshà dang taq kvlv̀ng we. Shø̀ngrv̄n yv̀ng pèí Kristu rvcv́ngcè pè nø vcip rvyang tiq múng taq tuqá mì we yà ngòe. Wemúng taq vsvng vshø̀m pè nø tvrà shvnvng taq yøp we svng yà ngòe. Wepèla nø shv̀m mv̀ngbǿngí dù ngò nø kung taq vdà ngò we íe. Wepèla bø̀ng nø dár nøt pè, vzing nøt pè, hángshì nøt pè íe. Angmaq svng dù ngò we shv̀m mv̀ngbǿng bø̀ng nø rvgaq dvbù mv̀ngbǿng, rvgaq dvgùng mv̀ngbǿng, rvgaq gv̀msùng vshé mv̀ngbǿng tǿòe. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pèí nø pǿnàshú pè chø̀m taq vsvng kaq shvngøt ma nò we cø̀mla lòng dvdvm rǿn natnà nø ang gø vsvng wepèla svng shvngøtlv́m vshat lú ngì weí angmaq lvngà svng li nò nø shvngøt nòe. Kristu rvcv́ngcè pè rø̀mlvng pèlaé, nàshatnøng nø èkungshìnøng wekvt ngà nvng tiqrá dì. Namaq yayv́ng èyøpnøng we nø svrelv́m v̄le. Namaq nø kungshí ni yv́ng yøp padø íe. Namaq taq svmi múngdv̀n nø nvmukdvra dø vdøme. Wervt namaq lvngà bòbò èkungshìnøng nø ngà nvng dìí. Ngà nvng dí mèyǿnøng kèní namaq mv̀ngbǿngrì nø ngàí pǿnā dv̀ng íe. Satan nø vhvpshì we kàngkì dø kagǿ svng naq lún nìnø naqlv́m dvjv́mshìe. Kàng yayv́ng tuq ra nìnø namaq nø vdúngshaq èínøng rvt lutshìlv́m màvl. Dál nøt pè nàí èshø̀ nò we svrelv́mrì ngàí mvyv̀ngò wa dá ngí vrá yøpmá mì. Wekvt vzing nøt pè svng dvshat nòe. Ang gø shini tiqlàngcè yøpme nàdí dv̀ng íe wa nø vrá yøpmá mì. Angmaq vshø̀m pè pè yøp dv̀ng wae. Kristu rvcv́ngcè pè ngàí namaq svng dvtáì nìgø mètánøng kvtkèní nø ngà nø namaq svng pà shvrv́n màjø̀nge. Vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìá mì. Dvzik shvkse kàru rvdor rø̄ ma nòe. Kadv́ngte malé dvgvp rvlv́ng dvshà dang tǿò shìgùng svng tuqá mì. Shìgùng welòng nø vtvng kèní vháng we shìgùng mè tiqlùng íe. Shìgùng lvngpv̄ng taq tìdùng, tìcèrcè, tìwàngcè vyø̄ we yv̀ng bǿà. Kristu rvcv́ngcè pè nø tì we wàng kèní dov̄m nø aq bǿà nìnø shàbàn jòrá mì nø shìgùng rvlv̀nglv́m nònggùn lún bǿà. Wekvt shìgùng svng shaqshaq wa rvlv̀ngá mì. Iwe kadv́ngte rvlv̀ng nìgø lerà svng tuq mvyùr. Wervt nv̀mlat dvgvp shaqshaq wa watwat di nìgø mèpvng nø vnǿn daqì nø dí mvjòr lú ngì. Tvrà gø té rvlv̀ng nìnø té dv̀ngdv̀ng vkvt dv̀ng wàá mì. Tiqlangcèí tété dv̀ngdv̀ng vkvt dv̀ng wa rvgaq tuqá mì. Dí mvka mò nø rip yv́ng kèní wurí ùm nø div̄m we svng Yohan Bvnyaní yà ngòe. Dvná mvvl nø narshì mvyǿ nìgø narshì mvlú nò naqnaqcè mvhvn mv̄nshìe. Shìgùng yv́ng svng tuqá mì nìnø nárà shvyvt tiqlùng vl we yv̀ng bǿà. Shvyvt welòng nø tvrà yadang taq dirì narshìlv́m dvpvt wemúng angkàng pèí kupmò we chap íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø shvyvt welòng yv́ng tuqá mì kvt dvbù nøtní gùngá mì nø narshìe. Dvzik shvkse kàru rvdor lùò nø rø̄ò we Yohan Bvnyaní yà ngòe. Kàru welòng tiqdvgvp rø̄ bǿà nìnø vtvng kèní dvbùlv́m nøt shvlø̀m kàrì rø̄ lún bǿà. Wekvt nøt shø̀mshø̀mcè shànshàn wacè í rvt byo nø yøpme. Ang yøpmá mì kvt kàru rvdol nø ang wur kèní vjáhá mì ínìgø a ngí pà gø mvdǿ mò dø yøpme. Mvme vlé dø yøp bǿì kvt vsvng tiq gǿí dvshat natnà nø vzing pè shvrorì yv́ng svng èdi nø angmaqí wàòrì svng dèda mò nø zitnøt èvl. kàshvgøp chuqtut chuqciq. Shvro nø zǿngne dvgvp dvpvt mvyùí dvgǿshì sháòe. Vsvng nø tuq ra kangé lùng dvpvt dvgǿshì mvsháò. Kàshvgøp 30 tut 25 ciq wa nø dvshatnatnà. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pè nø chv̀n vnv́n vshat lú ngì nø cøt kūngshì dv̀ng tv̀mbúng nø vzv̀ng kaq tvrà svng kvlv̀ng nø dìá mì. Wedø kvlv̀ng rvt gvzà màlé ke shigùng dø̀m yv̀ng vlē lú ngà. Weyv́ng vsvng vní pè nø tiqdvshaqí vtv́ng daqì we vhǿm bǿà. Wepèní bø̀ng nø svre nøt pè nvng dvtiqshì pè íe. Kristu rvcv́ngcè pèí wepèní svng, nàní nø vzv̀ng kaq dìlv́m nø mèwàshì, kadø í nø tiqdvshaqí nàtv́ng daqshà wa rø tnòe. Dvtiqshì pè, ngàní lvngà nø tiqdø Zion mvrùl svng dìshì we íe. Rvlv́ng dvshà múng gø vlē bǿshà, inìgø Zion mvrùl svng tuqv̄m we nø yadvng mø̀í dá rì welòng wa mvtaq, ngàní lvngàí vtv̀ng kèní svre dvké we vhǿm bǿshà, wervt vtv́ng daqshà, nà gø nàtv́ng a lòe. Svre nøt pè, jø̀ngjǿng íe, yayv́ng kèní gvzà màlé yv́ng tvrà shvnvngø kangkì vní go dvjv́mshì nø vl we vshat má yøp má nø mvsháshò. Chv̀n vnv́n svre lúngshà nø bat vtv́ngshì we wa dǿmshòe. Ngàní lvngà la dí mv̀nchìshì pà í nìnø kangkì mvra wa ív́mshà, èké bǿshà, nà gø mèdini ngàní nvng tiqrá vtá ngì lùng jòe. Kristu rvcv́ngcè pè nø gvzà svre lú ngì, vgá, nàní kà kèní gvzà svre ngv́mà. Ngà kadø døng nø ngwe lúnshì ma. Ngàmaq wamà svng vtv́ngv̄mnøng gø, weyv́ng nø vmv́nglv́m wamà í rvt mvngv̄me. Vtv́ng nø vmv́nglv́m tvlē nø muqlàng mungdv̀n svng shvnv́ngshø̀ng nø tukngv̄m kvt mòngzø̀lcè v́l lúnlv́m íe. Vtv́ng nø vmv́nglv́m tvlē nø vzv̀ng kaq dí mv̄nshø̀ng lùng jòe. Gvrayí ngà svng shí nø màdvzv́r. Làshø̀ng ngv̀mnøng gø dvciq lvpat gønshaq v̄le. Wervt ngà nø kadø ínìgø vzv̀ng kaq dìlv́m íe. Svre nøt pè nvng dvtiqshì nøt pè shø̀mná rí sórí. Nàí wedø dèda mò nìnø nà svng mvré zàlv́m v̄le. Nàí wedø dèda mò lòng to kèní sháshò pà í nìnø ngàní lvngà nø nà nvng yadø dvtǿmshì nø kàshǿn mvrà we íe. Nà svng kà màshǿnshaq chàngchàng vtv́ngshì ni vkvt nø rvlv́ng dvshà dang dvbé bǿshà. Kristu rvcv́ngcè pè svng là ngò nø shigùng lvngpv̄ng svng shungshìá mì wekvt kèní angní svng mvyv̀ng bǿà. Kristu rvcv́ngcè pè nø wepèní kà svng svreá mì rvt vzv̀ng kaq dí mvkvmshì bǿì nø dvdáshì sórí tiqlang rip dá ngí ang dvzik shvkse kàru rølv́m dvda mò nø ang dvnggúng mvnuqòe. Wekvt shvkse kàru nø vmv́ng dá rì nø mvzv́ngshì nøt dvshà weí kadø mvwáshì høq íá mì. Muqlàng wamà svng gùnglv́m kàru nø welùng í rvt tété nøt dvshàe. Kadvgvp vmvng we, kayv́ng vmvng we gø mvdǿ mò. Ang nø nøt dvshà weí vkup daqì. Ang vkup nø ngøla ngí dvdvm matnà nø toshìgùng mvlùng nv́rrà shìyvt yv́ng ngà yøp dv́rrà yv́ngø vlang rá ngà wa sórí tv̀mbúng nø bv̀nciq tushì dv̀ng gvray kaq mvrà vchángshì sórí nàí ngà svng èzǿng ngà we gønshaq dvtut kàru lòng vnvng rá ngà èchutna ngà ngà vtv́ng nø tǿngv́m mòe wae. Wekvt ang yøp dá rì yv́ng svng vtv́ngá mì vtv́ng chàng lá mànòe. To vleá mì pèní dv́ng mvtǿ bǿà wa góng dvgishìe. Mvme dì daqì høq láò nìgø mvyà ngò rvtnø tiqlang narshì nø shaqmè vhéshì we nvng Nècì vyǿò nø ang nø angwā ngv̄nshìe. Kàngpèí chapkup yà ngà we nø narshìlv́m dvpvt íe, yøplv́m dvpvt mø̀í. Inìgø ngà nø vyá ngí weyv́ng yøp we nø ang dál jǿng ǿngàe. Ngà nø vyá ngí vwawa dø yøp rvt tiqkvt vtv́ng ràá mì, vwawa dø tvrà vhúng dí ràá mì. Ngà mvyøp pàlā í nìnø vtv́ng mvrà we íe. Vzv̀ng kaq dí mv̄nshø̀ng nø kàrvgaq høk bǿngā we màshá. Akvt nø nv̀m dø daqì. Døra nìnø kadø wáshìlv́m wa sórí narshìe. Vrá búng nø ang yøp dá rì we shìyvt mvtuq dv́ngte kàru lòng lá mànòe. Wedø dí mv̄nshì dvgvp nv̀m dø daqì. Mvyv́ngshì ráì rvt té nøt dvshà nø ngǿmshì sórí láò nø dí mv̄nshìe. Ang nøt taq nø svre gø svre. Dèni nø yayv́ng døá mì. Yayv́ng yøp nìnø svrelv́m v̄le. Topèní shø̀ nò we kangkì gø yayv́ng tuq daq nø èkengvtne. Kadø íe wani yayv́ng nø zømwàng múng íe. Ang dí mv̄n lá mànò nø ang yøp dá rì shìyvt yv́ng tuq daqì. Gvzà dø dv̀ngwàá mì. Shìyvt vdùng yà ngò nìnø kàru rvdo lòng nø múng dv̀ngwa vjárshìe. Wekvt ang nø shaqshaq wàá mì nø dvbù sórí kàru rvdol tǿòe. Tó nøt dvshà nø svre lòng gø shvngbe vmv́ngá mì nø dvbù nøtní dv̀nzø̀ngá mì. Ang nø yøplv́m gø màdvdvmshaq dø ráì lòng gø vnáò nø shìgùng svng ngang mv̄nshìe. Vsvng vní pè vhǿm dá rà yv́ng tuq lú ngì kvt pà gø mvyv́ngshì dø ráì yayv́ng nø Ang nø dilv́m tvrà mvyv́ngshì rvt nøt dvshàe. Té nø tvrà dí vlé bǿà lòng svng nøtshìe. Vrá vtv́ngá mì pèní dvtá ráà we kangkì nø jø̀ngjǿng vl ma wa nø tø̄n wa rip dv̀ng dvda mòe. Kang nø yadø̀ ngí v́mlv́m lávm nø vwúshì rvt da mvvl dani wa nø dí mv̄nshìe. Ang màdu dø dì dá rì lòng svng shv̀mná shvríshì nø rvlà sórí dìe. Ang yøp dá rì lòng svng tǿnshìe. Vzv̀ng kaq svng kangngv́ngshì nø dvjaqò nìnø èyv̀ngnøng vtvng kèní vnvp we gá dv̀ngwa shór we tiqchø̀m kadv́ngte màrúm yv́ng vl da we yà ngòe. Shvlá dv̀ngwa yà ngò nìnø shòrshòr cv́r we tiqchø̀m íe. Ang bø̀ng nø vnvp chø̀m tǿòe. Chø̀m nø tvrà shvnvng yv́ng íe. Ang nø kadø ínìgø wechø̀m taq yøp lúne wa dvbù nøtní tuqlv́m dvzaqshìe. Nøngmaq cv̄nshìlv́m. Nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè pè di dø dìì we vsvng wa íshàe. Vyá ngí laq mvyø mì, kadø íe wani, nøngmaq nø vyáng angcèrì íshà nø, gálòng angcèrì íshà rvt, pv́n vshvt nø nøt shvriqshì ràe. 1 Tesaloni 5 tut 5 ciq kèní 6 ciq høq.